have a problem? Do you have a question? Ég er með spurningu Inspiration Gilsi. Come to me with your problem. I will solve it. Ég feitur og reiki, hvað ég að gera? Send the question to the muscle man. Ég þrítugur og sköllotur, minni dögun að líta við mér. Ask the man who is fearless. Send me the questions. Spurt og svara. Já, komið að spurt og svarað. Sko, ég veit ekki að náðu báða spurningunum þegar klukkan er bara 6, en það dældust einn spurningar á okkur báða og því þekki ég þetta, sko, við erum myndin til að leysa vandamál, minnst alltaf leiðilegt þegar að hérna, alltaf hundleiðilegt þegar það, ég veist, er blöð og Richard er eitthvað, veist, íta bara takkan og svara einhver, sko, það er fólk að senda spurningar sem við erum í álfurinni bara með vandamál. Þannig að ég ætla, þú veist, tæpar tíma, ætla að byrja lesturinn, sælgilseri, Sigurður Miljevits Kjartansson heiti ég, körfuboltamaður frá Fáskrúðsfirði. Ég er í vesinni og þarf mikla aðstoð. Ástæður því að ég hef ekki meila á því fram að þessu er það vantað hinn bráðhugulega Kjartan alla sem er með þér í dag. Topmaður alla. Ég þarf ráðleggingar frá þeim glæsilega meistara. Ég vinn mjög mikið. Ég vakna 6 á mótnana, fer í vinnuna, næst stundum að komast heim í lögni um miðjan daginn, en svo er kvöldin oft líka hjá mér. Og ég hélt að dömur fíluðu harðduglega menn en greinilega ekki. Samlífið er gjörsamlega dautt. Nema þá með sjálfum mér. Ég hef reynt að lífga upp á samlífið og einu deiti tók ég fastinarsalinn eins og King Richard gerði, en daman sem með mér þá spurði hvort ég væri ruglaður. Þannig endaði einn með gólfstöðunni það kvöldið, en svo testaði ég hornitaktikinnans Kjartans. Smíðaði heilt jólaþorp og lét smetla af mér mynd. Setti myndun á grammið, Tinder, Twitter og svo frammiðis. Nema hvað? Og bara eins og tips. Nema hvað, eftir ég gerði þetta jólaþorp, það hefur verið stöðugt flæði af konum henni fröðan hjá mér. Það klifur það einum svalinn hjá mér um daginn, sparkaði upp svalahörðunar og fór bara inn. Ég get ekki fara út í búð til að köpa í matinn og það konur hendi símanúmerum í mig. Ég þetta fá með personal shopper. Áreitið er ótrúlegt og ég fer eiginlega ekki út úr húsi styr og spurningin mín er einföld. Hvernig við Kjartan höndlaði þetta að hann gerði sitt jólaþorp? Kveðja Sigurður Miljevits Kjartansson. Já, vill hann fá þetta að svara það? Já, ég bara, við veitum að leysa þetta fyrir. Hvernig sko, er svona eftir að þú gerði jólaþorpið þitt? Ég vil meina þetta síðan sko tvennslags. Það er tvennt sem hafði áhrif á mitt líf. Þegar ég byrja, þegar ég kynist þjálfari almennlega, þannig að þekktust eitthvað áður. Og sko, þetta er áður en ég seti bjólaþorpið. Tvennt sem gerist, ég kynist þjálfari og seti bjólaþorpið. Hvað er þungur, Hjörvar? 107? Á, 178. 178 kíló. Skeggjaður. Birmingham múslimi. Og fyrir það sem er að hlusta og ekki sé Kjartan á jólaþorpið, þá setti ég það, var ég að neglega á Twitter bara svona fyrir áhuga sama, þegar maður ekki sé þessa mynd. Takk fyrir það, Eid, fyrir þína 20.000 followers, en allt í góðu. Og það sem ég gerði, ég setti að jólaþorpu upp. Og síðan tók þið ekki fyrir að gera þið uppu þig? Og hérna, og kynnti Tjörvari, nei, ég er sko komin aftur heim til konunnar. Þegar þú gerir jólaþorpu? Nei, þetta fekk hana til að taka aftur við mér. Og lífið hefur aldrei verið af gott og eftir að setja jólaþorpið. Þannig að ég segi bara, ef það er einhver sem að þú sko, hefur alltaf viljað, kæri vinur, reyndu bara að komast til hennar og lifa góðu lífi. Ok, ég myndi að þetta verið bara frábæm.